What's up, viewers? Thank you very much for joining us on today's tutorial as we are taking you through Nyaudzosingwi, or what we call Ideophone in English. Shonaland crew would like to thank you all for your support, for we have reached the 1000 mark subscribers, and we thank you so much for you have made this happen. It was a dream, but now it is reality, all because of your support. We cannot hide our joy, and we really appreciate you. Don't forget to hit that subscribe button. Don't forget to click on that notification bell. Drop a like if you like this video, and if you don't like this video, do make sure to hit that dislike button twice just to make sure. So let's get started with today's lesson. Nyaudzosingwi. These are words that evoke an idea in sound, often a vivid impression or certain sensations or sensory perceptions, e.g. sound, movement, color, shape, or action. So these are Nyaudzosingwi, or Ideophone in English. Our first Ideophone is Ndoo, the one in red there. It's an Ideophone of how too dark something or somewhere is. So what we are going to be doing, we are going to be giving you the first sentence in English. It was too dark, I could not see anything. Then the second sentence is going to be a Shona sentence, but without using the Ideophone. Kwanga kwakanyanya kusviba, hapana chandakaona. Kwakanyanya kusviba is equivalent to too dark. Kwanga kwakanyanya kusviba, hapana chandakaona. Then the third sentence is going to be a sentence using the Ideophone. Kwanga kwakasviba kuti ndoo, hapana chandakaona. The Ideophone here is Ndoo. Kwakasviba kuti ndoo is too dark. Kwanga kwakasviba kuti ndoo, hapana chandakaona. So as we are going through the next Ideophones, this is basically the structure that we are going to be using. So don't get lost in the video, but let's learn Shona. Mbuu. Mbuu. It's an Ideophone of being extremely white or pale. It is so cold that the playing ground is white with frost. Kuri kutonhora zvekuti nhandare yose ichena nechando. Ichena is white nechando. Kuri kutonhora zvekuti nhandare yose yakati mbuu nechando. Kuri kutonhora zvekuti nhandare yose yakati mbuu nechando. Yakati mbuu is the same as is white or ichena. Fembu. It's an Ideophone of sniffing. Everyone could tell there is something burning by just sniffing. Munhu wese aikwanisa kuzvinzwa kuti pane chiri kutsva nekufemedza. Kufemedza is sniffing, or we can use fembedza, which is another dialect basically, but it is all the same as sniffing. Munhu wese aikwanisa kuzvinzwa kuti pane chiri kutsva nekufemedza. Munhu wese aikwanisa kuzvinzwa kuti pane chiri kutsva nekuti fembu. Nekuti fembu is sniffing. Munhu wese aikwanisa kuzvinzwa kuti pane chiri kutsva nekuti fembu. Dzikiti. It's an Ideophone of going down from height to the ground. The keeper jumped for the ball and fell down like a log. Keeper akasvetukira bhora ndokudonha pasi sedanda. Ndokudonha pasi is fell down. Sedanda like a log. Danda is log. Keeper akasvetukira bhora ndokudonha pasi sedanda. Keeper akasvetukira bhora ndokuti dzikiti sedanda. Ndokuti dzikiti is the same as fell down. Keeper akasvetukira bhora ndokuti dzikiti sedanda. Chakata. It's an Ideophone of being very wet, especially when we are talking about our clothes. It rained so hard on them that they got home wet.
It rained so hard on them that they got home wet. Vakanaiwa nemvura zvakanyanya zvekuti vakasvika vakatota. Vakasvika vakatota, got home wet. Vakanaiwa nemvura zvakanyanya zvekuti vakasvika vakatota. Vakanaiwa nemvura zvakanyanya zvekuti vakasvika vati chakwata. Vakanaiwa nemvura zvakanyanya zvekuti vakasvika vati chakwata. Vakasvika vati chakwata is the same as got home wet. Chakwata, wet. Chakata. It's an idiophone of being plentiful. At the wedding, we all ate like pigs because the food was plenty. At the wedding, we all ate like pigs because the food was plenty. Pamuchato takadya senguruve nekuti chikafu chainge chakawanda. Pamuchato takadya senguruve nekuti chikafu chainge chakawanda. Chikafu chainge chakawanda is the same as food was plenty. Pamuchato takadya senguruve nekuti chikafu chainge chakati chakata. Pamuchato takadya senguruve nekuti chikafu chainge chakati chakata. Chainge chakati chakata is the same as the food was plenty. Kwaku. Idiophone describing going up from a surface or ground. The cat jumped into the tree. Kitsi yakasvetuka kuenda mumuti. Kitsi yakasvetuka kuenda mumuti. Yakasvetuka there is jumped. Kitsi yakati kwaku kuenda mumuti. Yakati kwaku, it's jumped. Kitsi yakati kwaku kuenda mumuti. Deu, it's idiophone of spilling. Deu. The baby was crawling and spilled the water on the couch. Mwana aikambaira ndokudeura mvura pachigaro. Mwana, the baby, aikambaira, was crawling, ndokudeura mvura, spilled the water on the couch, pachigaro. Mwana aikambaira ndokuti deu mvura pachigaro. Mwana aikambaira ndokuti deu mvura pachigaro. Ndokuti deu, it spilled the water. Ndokuti deu mvura, spilled the water. Nga. Nga. Idiophone of biting. The dog bit me. Imbwa yakandiruma. Yakandiruma, bit me. Imbwa yakanditi nga. Yakanditi nga. Imbwa yakanditi nga. That's bit me. Thank you very much for joining us on this first episode of Nyaudzosingwi or Ideophones in English.